Белорет районы Хөсейн ауылында яшәүсе кадерле әсәйебезде, Мулла Галәмова Маһинур Ишбулат кызын үтеп киткән туган көне менән ихлас күңелдән котлайбыз дип башланып китә киләһе хат юлдары. Безнең кадерлебез бигрәк тә уңган, кулыннан килмәгән эше юк. Аш-һыуга аста өйебез тулы гөл сәскә, кәртәһе тулы мал туар әсәйебезнең. Кадерле кешебезгә һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң улыһын, гомердең иң озынын теләйбез. Әсәй, һин безнең мәңге хөрмәт гомер кояшыбыз. Барһы өсөн дә һиңә мең рәхмәт әйтәбез. Һинең һау-сәламәт, безгә олы терәк, кәңәшсе булып яшәүң олы бәхет. Изге теләктәрен һеҙгә кызығыҙ Ләйсән, улдарығыҙ Рәүис, Рәшид, Рәмис, Илгизәр һәм бәләкәй кызығыҙ Азалия еткерә. Ғәзиздәрегеҙ һайлаған йыр да фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Уйдарың ак, рухың ныҡлы булһын, ғүмер йомғаҡтарың үтерлек, хыялдарың булһын аҡ ҡаяға, төштәреңдә алып менерлек. Ҡаршылаһын атыр таңдар булып, киләсәгең йәйеп ҡосағын, үҙеңдән һуң ҡалһын кешеләргә, уталырға ҡайнар усағын. Ҡаршылаһын атыр таңдар булып, киләсәгең йәйеп ҡосағын, үҙеңдән һуң ҡалһын кешеләргә, уталырға ҡайнар усағын. Балаларың, ҡош-суҡтарың менән йәшәйешең нурҙай балҡыһын, йылынырлыҡ усаҡ итеп һаҡла, быҫҡып янған өмөт сатҡыһын. Йәйең йәмле, яҙың наҙлы булһын, аҡ ҡыштарың ҡарлы буранлы, киләсәккә ышанысың булһын, оҙон булһын юлдың уҙғаны. Йәйең йәмле, яҙың наҙлы булһын, аҡ ҡыштарың ҡарлы буранлы, киләсәккә ышанысың булһын, оҙон булһын юлдың уҙғаны. Ғүмерҙәрең миҙгелдәрҙән торһон, үткәндәрең булһын йыраулы, устарында йылытыусы булһын, сәстәреңә ятҡан ҡырауҙы. Йөрәгеңдә йәшәр серең булһын, маҡсаттарға ҡанат ҡуйыусы, йәнәшәңдә һөйгән йәрең булһын, ғүмер юлын бергә уҙыусы. Йөрәгеңдә йәшәр серең булһын, маҡсаттарға ҡанат ҡуйыусы, йәнәшәңдә һөйгән йәрең булһын, ғүмер юлын бергә уҙыусы. Йәнәшәңдә һөйгән йәрең булһын,